ብዛዕባ ህልው ኩነታት ክንዛረብ ኢና። ሕጂ ድማኒ ንቐጽል። ጌና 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 ክንመሃር ኢና። ሰሰናዩ፣ ሰናይ ምክትታል። Dus ሓደ፣ Ik ging naar school። ኣነ ናብ ትምህርቲ ከይደ ማለት እዩ። Ik ging naar school። Jij ging naar huis። ንስኻ ናብ ገዛ ኸድካ ማለት እዩ። Jij ging naar huis። Hij ging naar werk። ንሱ ናብ ስራሕ ኸይዱ ማለት እዩ። Hij ging naar werk። Zij ging naar de winkel። ንሳ ናብ ድኳን ከይዳ ማለት እዩ። Zij ging naar de winkel። Wij gingen naar het park። ፓርክ ማለት መጻወቲ ቦታ ወይ መናፈሻ ማለት እዩ። Wij gingen naar het park፣ sorry። Wij gingen naar het park። Jullie፣ jullie ንስኻትኩም ማለት እዩ። Jullie gingen naar het feest። ንስኻትኩም ናብ ፌስት ኸድኩም። ናብ ፌስት ማለት ጸወታ ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ጓይላ በልዎ። ፌስት ማለት ጓይላ እዩ። Jullie gingen naar het feest። ንስኻትኩም ናብ ፌስት ኸድኩም ማለት እዩ። ናብ ጓይላ ኸድኩም፣ ናብ ጸወታ ኸድኩም ማለት እዩ። Zij gingen naar de markt። ንሳቶም ማርኬት ማለት ኾን ድኳን ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ቦታ ድኳናት ዝርከብዎ ማለት እዩ። Dus zij gingen naar de markt። Ik lees een boek። Ik las een boek። ኣነስ ሓንቲ መጽሓፍ ኣንቢበ ማለት እዩ። ሕጂ lees en las። Ik las een boek ትብል ማለት እዩ። መጽሓፍ ሓንቲ እንተንቢብካ ማለት እዩ። Jij las de krant። ንስኻ፣ ክራንት ማለት ጋዜጣ እዩ። ንስኻ ነቲ ጋዜጣ ኣንቢብካዮ ማለት እዩ። Jij las de krant። Hij las een brief። ብሪፍ ማለት ደብዳበ ማለት እዩ። Hij ንሱ ማለት እዩ። Hij las een brief። ነታ ደብዳበ ኣንቢብዋ ማለት እዩ። ሕጂ ኣንቢብዋን ከንብባ እዩን ዝሓለፈ ግዜ ኣንቢብዋን ይፈላለ እዩ ማለት እዩ። Dus hij las een brief፣ sorry። Hij las een brief። Zij las een verhalen። Verhalen ማለት ታሪኽ ማለት እዩ። Zij las een verhalen ትብል ሓንቲ ጓል እንድሕሪ፣ zij ማለት ሓንቲ ጓል ማለት እዩ። ንሳ ማለት እዩ። ንሳ ሓደ verhalen ታሪኽ ኣንቢባ ማለት እዩ። ሕጂ ኣንቢባ እንታይ እያ? እንታይ ትብል ንስኻ ሽዑ? Zij las een verhalen ትብል። Zij las een verhalen። Dus 12። Wij lezen, lazen samen een boek። ካይክ ሕጂ wij ማለት ንሕና እዩ። Wij lazen samen een boek። ምስ ሓንቲ ጓል ኮይና ብሓባር ወይ ምስ ሓደ ወዲ ኮይነ ብሓባርሲ wij lazen፣ lazen ሕጂ lezen ትብል ምሽ? Lazen ሕጂ ኣንቢብናዮ ስለ ዝኾንና lazen ንብል ማለት እዩ። Wij lazen samen een boek። Jullie ንስኻትኩም ማለት እዩ። Jullie lazen een artikel። ኣርቲክል ማለት ኣብ ጎግል ገለ ትረኽቦ ኣርቲክል ይበሃል፣ ወይ ድማ ከም ጋዜጣ ኮይኑ ግን ከኣ ጋዜጣ ዘይኮነስ ኣብ ጎግል ተጻሒፉ ዝጸንሓካ ማለት እዩ። ኣርቲክል ማለት ኣርእስቲ ኮይኑ ኣብኡ ይጸንሓካ ማለት እዩ። Jullie lazen een artikel። 14። Zij lazen elke dag። ንሳተን ማለት እዩ። Zij ንሳቶም ወይ ከኣኒ ንሳቶም ክትብል ትኽእል ኢኻ። Zij lazen elke dag። Zij lazen elke dag። Dus ንሳቶም ኩሉ ግዜ የንብቡ ማለት እዩ። Ik schreef een brief። ኣነ ሓንቲ ደብዳበ ጽሒፈ ማለት፣ ጽሒፍካዮ ወዲእካ ስለ ዝኾንካ፣ ik schreef een brief ትብል። ንሊፍ ደኻ ናትካ ትፈትዋ ሰብ ወይ ትፈትውዮ ሰብ እንድሕር ጽሒፍካ ሕጂ ብሪፍ፣ ሓንቲ ደብዳበ ጽሒፈ ንኽትብል ik schreef een brief ትብል ማለት እዩ። Jij schrijft een berichtje ትብል። Berichtje። Bericht ማለት ብኢሜይል ገለ ዝመጸካ ማለት እዩ። Berichtje ንእሽተይ ወይ ከዓ ደብዳበ ኮይና ንእሽተይ ግን ከዓ ንእሽተይ ማለት እዩ። ሕጂ እዚ berichtje ይበሃል። ወይ ድማ ኢሜይል ትቕበል ከለኻ berichtje። Dus jij schrijft een berichtje። ንኣብነት መሰጅ መጺኡካ እሞ ጸሓፈሉ ገለ ንክትብል ማለት እዩ። Jij schrijft een briefje። Jij schrijft een e-mail። ኢሜይል ሕጂ ረኣዮ። Jij schrijft een e-mail። ንስኻስ ኢሜይል ጽሒፍካ ትብሎ ማለት ንሓደ ሰብ። Jij schrijft een e-mail። Hij schrijft een verhaal። Hij schrijft een verhaal ክትብል ማለት እዩ። Zij schrijft een verhaal ook። Hij schrijft een verhaal። Zij schrijft een verhaal። Wij schrijven samen een tekst። Wij schrijven samen een tekst። Wij schrijven። ሕጂ wij ንሕና ማለት እዩ። Schrijven ከዓ ረእይዎ ሕጂ ከመይ ይቀያየር ኣሎ ማለት እዩ። Schrijven samen። Samen ብሓባር ማለት እዩ። Een tekst። ቴክስት ማለት ኣብ ኢሜይል፣ ኣብ ገለ ወይ ኣብ ዝኾነ ቦታ ትጽሕፎ ማለት እዩ። Een tekst። Dus 20፣ jullie schrijven een verslag። Verslag ማለት ከም ኣብ ስኩል ትብሎ ትሰርሖ ገለ ነገራት verslag ይበሃል። ብዛዕባ ሓደ ነገር ክትሰርሕ እንተኾንካ verslag ስራሕ ብዛዕባኡ፣ ብዛዕባ ዕንጨይቲ እንድሕር verslag ትሰርሕ ኮንካ ወይ ድማ ብዛዕባ ተማሃርካዮ praktijk ዕንጨይቲ ወይ ስራሕ ማለት እዩ። Verslag ስራሕ ትበሃል ማለት እዩ። Jullie schrijven een verslag። ብዛዕባ እቲ ዝተማሃርካዮ ትጽሕፍ ማለት እዩ። Zij schrijven een boek። ሕጂ zij፣ ኣስተውዕሉ እዚኣ፣ zij schrijven een boek ንብል። Zij schrijven፣ ሕጂ ኣበይ እያ እታ ፍልልይ? ኣብታ schrijven ዘላ እያ። Zij schrijft እንድሕር ኮይና ንሓንቲ ጓል እያ። Zij schrijven እንድሕር ኮይና ከዓኒ ንብዙሓት ሰባት ማለት እዩ። ንሳቶም ማለት እዩ። Zij፣ zij schrijven een boek። ንሳቶም ሓንቲ መጽሓፍ ጽሒፎም ማለት እዩ። Zij schrijven een boek። Zij schrijft een boek እንድሕር ኢልካ ንሓንቲ ጓል ማለት እዩ። Zij schrijven እንድሕር ኢልካ ኸዓ፣ zij schrijven een boek እንድሕር ኢልካ ግን ንሳቶም ሓንቲ መጽሓፍ ጽሒፎም ማለት እዩ። Zij schrijven een boek። Ik drink water። Luister ሕጂ ኣብዚ ኣስተውዕሉ። Luister ማለት ስምዑ ማለት እዩ። ኣስተውዕሉ። Jij dronk een፣ jij dronk፣ ሶሪ፣ jij dronk water። Dus እንታይ ኢኻ ትብል ዘለኻ ሕጂ? ኣነ ማይ ሰትየ ኢኻ ትብል ዘለኻ። ኣነ ማይ ሰትየ። እሰቲ ኣለኹ እንድሕር ኮይኑ ik drink een water ትብል። እንድሕር ክትሰቲ ኮንካ ik ga water drinken ትብል። እንድሕር ሰቲኻ ኮንካ ግን ik dronk een፣ ik dronk water ኸውን። Ik dronk water። Dus 23። Jij dronk koffie። ንስኻ ቡን ሰቲኻ ማለት እዩ። Koffie ቡን እዩ። Dronk ኸዓ ምስታይ እዩ። Jij dronk koffie። ንስኻ ቡን ሰቲኻ ማለት እዩ። Jij dronk koffie። Hij dronk thee። ንሱ ሻሂ ሰትዩ ማለት እዩ። Hij dronk thee። Zij dronk melk። Melk ማለት ጸባ እዩ። Thee ማለት ሻሂ እዩ። Zij dronk melk ንብል ኣለና ሕጂ። Zij ንሳ እያ። Zij dronk melk። Dus ጸባ፣ ንሳ ጸባ ሰትያ ማለት፣ ሰትያ። Wij dronken sap. ሳፕ ማለት ኣፐል እዩ። ኣፐል ሳፕ ማለት እዩ። ሳፕ ማለት ድሪንክ እዩ፣ ዝስተ እዩ ማለት እዩ። Wij dronken sap ማለት እዩ። Wij dronken። Wij ማለት ንሕና። ንሕና፣ wij dronken፣ ንሕና ኣፐል ሰቲና ማለት እዩ። Wij dronken sap. Jullie dronken lemonade. ለሚናዶ ከማን ዝስተ እዩ፣ ካብ ለሚን ዝተሰርሐ እዩ። Jullie dronken፣ ንስኻትኩም ለሚናዶ ሰቲኹም ማለት እዩ። Jullie dronken lemonade. Zij dronken thee. Zij dronken thee. ንሳ፣ ንሳቶም፣ ሶሪ፣ ንሳቶም ያ፣ ሻሂ ሰትዮም ማለት እዩ። Zij dronken thee. ንሳቶም ሻሂ ሰትዮም ማለት እዩ። Ik at een appel. ላውስትረ ሕጂ። ኣብዚኣ ኸዓ ላውስትረ ግበሩ። ስምዑኒ ማለት እዩ። Ik at een appel ይብል ኣለኹ። ሕጂ ርኢኻ። Ik ga eten ትብል። ሕጂ ኣነ ik ga eten een appel እንድሕር ኢልካ፣ ኣነ ሕጂ ኣፐል ክበልዕ እየ ኢኻ ትብል ዘለኻ። Ik ga eten een appel እንድሕር ኢልካ፣ ኣነ ሕጂ ኣፐል ክበልዕ እየ ትብል ኣለኻ ማለት እዩ። Ik at een appel እንድሕር ኢልካ ግን፣ ik at een appel እንድሕር ኢልካ ግን፣ ኣነ ሓንቲ ኣፐል በሊዐ ማለት እዩ። ኦልሬዲ ንስኻ እንታይ ኢኻ ገርካዮ ዘለኻ? በሊዕኻዮ ማለት እዩ። ጨሪሽካዮ ኢኻ። በቃ ጭራሽ ይብሉ ሓበሻና፣ ጨሪሽካዮ ማለት እዩ። ተረዲእኩምኒ? ሕጂ ik at een appel ማለት እዩ። Jij at brood. ንስኻ ባኒ በሊዕኻ ማለት እዩ። Brood ማለት ባኒ እዩ። Jij at brood. ንስኻ ወዲእኻዮ፣ ውሒጥካዮ ማለት እዩ። በቃ jij at brood. ንስኻ ባኒ በሊዕኻ ማለት እዩ። Hij at kaas. ካስ ማለት ካብ ጸባ ዝስራሕ እዩ። Hij at kaas. ካስ በሊዑ ማለት እዩ። Zij at een banaan. ንሳ ባናና በሊዓ ማለት እዩ። Zij at een banaan. Wij aten ትብል ሕጂ ርኢኻ፣ ንሕና ማለት እዩ። Aten። ንሓደ ሰብ at ትብል። ንብዙሓት ከዓኒ wij aten soep። ንሕና ጸብሒ በሊዕና ማለት እዩ። Wij aten soep. Jullie aten pizza. Jullie aten pizza. ፒሳ ማለት ፒሳ እዩ። Jullie ንስኻትኩም ፒሳ በሊዕኹም ማለት እዩ። Jullie aten pizza. Zij aten samen. Samen ብሓባር ማለት እዩ። Zij aten samen. ንሳቶም ብሓባር በሊዖም ማለት እዩ። Zij aten samen. Ik liep naar school. Lopen መጺና ማለት እዩ። Liep. Ik liep naar school. ናብ ስኩልስ ብእግረይ መጽየ ማለት እዩ። Ik liep naar school. Jij liep naar huis. ንስኻ ናብ ገዛ ኸድካ ማለት እዩ። Ik liep naar huis. Hij liep naar park. ንሱ ናብ ፓርክ መጻወቲ ከይዱ ማለት እዩ። Lopen ገሩ ማለት እዩ። Liep. Hij liep naar park. ንሱ ከይዱ ማለት እዩ። Zij liep naar winkel. ንሳ ናብ ድኳን ከይዳ ማለት እዩ። Lopen ገራ ማለት እዩ። Lopen ማለት ብእግርኻ ምኻድ ማለት እዩ። ምኻድ እዩ። ምኻድ ማለት፣ ንድኳን ክትከይድ እንተኾንካ፣ ik ga naar winkel ትብል። Ik ga naar winkel. Ik ga naar de winkel. Ik ga lopen ትብል ማለት እዩ። Ik ga lopen naar de winkel ትብል። Dus ርኢኻ ሕጂ። እንድሕር ሕሉፍ ኮይኑ ግን፣ ik liep naar winkel ትብል። Ik liep naar de winkel ትብል ማለት እዩ። ስለዚ፣ zij liep naar de winkel. Wij liepen፣ ንሕና ከድና፣ naar het station፣ ናብ ስቴሽን ከድና ማለት እዩ። Wij liepen naar het station። ንኣብነት ሓደ ሰብ ክተዕልሎ እንተኾንካ፣ ብኸመይ ደኣ መጺኹም እንድሕር ኢሉካ፣ ኣብ ስቴሽን ኮይኑ እንድሕር ሓቲቱካ፣ ብኸመይ ናብዚ መጺኻ እንተ ኢሉካ፣ ik liep naar station ትብሎ። Lopen ገይረ እየ መጺአ፣ ብእግረይ እየ መጺአ ኢኻ ትብሎ ዘለኻ። Ik liep naar station። Dus wij lopen naar het station። Wij ከዓ ንሕና ማለት እዩ። Wij lopen፣ ብዙሓት ትኾንኩም ኣለኹም። Wij lopen naar het station ትብሎ። Jullie liepen naar het café። ካፈ ማለት ቡን ትሰትየሉ እዩ። Dus jullie liepen naar het café። Jullie ንስኹም ማለት እዩ። ንስኻትኩም liepen naar het café። ኣነ ኸ እንታይ ይብለኩም ንዓኹም? Wij liepen naar het café እንተ ኢልኩምኒ፣ oh, jullie liepen naar het café ይብለኩም። ንስኹም ከዓ ja ትብሉኒ። Dus ንቐጽል በሉ። Zij liepen samen። ንሳቶም ብሓባር ይኸይዶም ማለት እዩ። Zij liepen samen። ንሳቶም ብሓባር ይኸዱ ነሮም ማለት እዩ። Zij liepen samen። Ik slaap goed። Slaap፣ ሕጂ ናብ slaap ኸይድና። Ik slaap goed። Jij slaapt lang። Jij ንስኻ ማለት፣ jij slaapt lang። ብዙሕ ሓደ ሰብ እንተደቂሱ፣ ካብ ንቡር ንላዕሊ፣ ክሳብ 8፣ ክሳብ 9 ምሸት ንግሆ እንተደቂሱ፣ jij slaapt lang ትብሎ። Jij slaapt lang፣ ሶሪ። Jij slaapt lang። ንስኻ ነዊሕ ደቂስካ ማለት እዩ። Hij slaapt diep። ንሱ ዓሚቕ ደቂሱ ማለት እዩ። Jij slaapt diep። Zij slaapt rustig። ንሳ ቀስ ኢላ ደቂሳ ማለት እዩ። Zij slaapt rustig። ከምዚ ሰብ ማለት እዩ፣ ዘይሕርኖኽ ወይ ድማ ዘይገላበጥ ገለ እንተኾይኑ፣ ጸጥ ኢሉ ዝድቅስ ማለት እዩ። ወይ ዘይሓልም እንተኾይኑ፣ zij slaapt rustig ትብላ ሽዑ። ዘይትሓልም እንተኾይና ገለ፣ zij slaapt rustig። Wij slapen vroeg። ንኣብነት ሰዓት 9 ናብ bed እንተኸይድካ፣ ናብ ዓራት ማለት እዩ፣ bed፣ wij slapen vroeg ትብል። ቀልጢፍና ደቂስና ማለት እዩ። Wij sliepen፣ ሶሪ፣ wij sliepen vroeg። ንሕና ቀልጢፍና ደቂስና ማለት እዩ። Jullie sliepen laat። ንኣብነት ፋዱስ እንተደቂስኩም ድማ ከተዕልሉ ምስ ኣዕሩኽትኹም ዋዕዋዕ ኣሎ፣ ደቂ ዓዲ ገለ መለ ከኣኒ፣ jullie sliepen later። ንስኹም ደንጒኹም ደቂስኩም ማለት እዩ። Jullie sliepen later። Zij sliepen samen። ሰብኣይን ሰበይትን ማለት እዩ። ንኣብነት ወይ ድማ ደቂ ዓዲ ኾንካ ብሓባር ትድቅሶ፣ zij sliepen later። ሶሪ፣ zij sliepen samen ትብል ማለት እዩ። Later እታ ልዕላ ዘላ እያ። Zij sliepen samen። Ik help mijn vriend። Ik help mijn vriend ትብል። ኣነ ንዓርከይ ሓጊዘያ ማለት እዩ። Ik help mijn vriend ወይ ድማ ኣነ ንዓርከይ ሓጊዘዮ ማለት እዩ። Ik help mijn vriend። ድሕሪ እዚኣ ድማ ሕጂ ሓሙሽተ ሕቶ ሒዘልኩም መፂአ ኣለኹ። ንሰን እንተኽኢልኩም ስርሕወን ኢኹም። እምበኣር ንሎሚ ዝበልኩን እዚአን እየን ነይረን። ብኻልእ ክሳብ ዝመፀኩም፣ rekening ከምፅእ እየ፣ ቁፅሪ ሕሳብ፣ ናይ መኪና እውን ከምኡ እንዳበለ ክቕፅል እዩ። ቋንቋ እውን ጌና ናይ ኔደርላንድ ክንቅፅል ኢና። ንሎሚ እዚአን ዝበልኩን ነይረን። ብሩኽ ሰንበት፣ ሰሰናዩ።